aha rā e whakahihiko ana i ngā pākeke kia ākona te reo Māori ki rō whare wānanga. I ēnei rā, ko te nuinga o ngāi Māori kei rō tāone e noho ana, ka mutu, hei tā te Tatauranga 2013, 25 ōrau o ngāi Māori e noho ana ki Tāmaki Makaurau nei. Waihoki, he tokomaha ngā tāngata nō whenua kē e noho ana ki te tāone nei. I te wāhanga tuatahi o tēnei tau, nuku atu i te 200 ngā pakeke i tono mai kia kuhu ki ngā akoranga reo Māori ki tō mātou whare wānanga, arā, ki konei ki Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau. Tēnei wāhanga o te tau, nuku atu i te 300. I ngā tau kua tata nei, kua kitea e ngā kaiako reo te kaha o ngā tauira nō whenua kē ki te whakauru mai ki ngā akoranga. Nā, i toko ake te pātai, he aha i pērā ai? Nā te rangahau nei kua whai māramatanga tātou, o mātou, kia pai ai tā tātou tiaki i tēnei tūmomo tauira. Rātou te hunga pakeke e whai ana i te reo kei ngā rekereke o Te Ara Poutama. Nā, ko te rangahau nei e titiro ana ki ngā tikanga me ngā whāinga e akiaki ana, e whakahihiko ana i ngā pakeke, i ngā pakeke kia ākona te reo Māori ki rō whare wānanga. Ka pātaitia, pātaitia ētahi tauira i tae mai ki Te Ara Poutama i runga anō i te karanga o te reo Māori. Māori mai, Hainamana mai, ko wai atu, ko wai atu. Ko ngā tauira e kōrerotia nei, ko ngā tauira o te akoranga Introduction to Conversational Māori, ā, rātou i tae mai i te wāhanga tuarua o tēnei tau. He pepa tēnei hei tīmatanga mō te hunga e hiakai ana ki te ako i te reo, arā, ka tīmata rātou i te whakahua, ā, ka āta haere ngā akoranga, Ka whakaakona hoki rātou ki te reo Ingarangi. He pepa kore utu. Ā, 204 ngā tauira i whakauru mai ki te pepa nei i tēnei wāhanga o te tau. Ka tukuna tētahi uiuinga ipurangi ki a rātou, tae atu ki te rahi, ā, 87 o rātou i whakaae mai ki te whakautu i aku pātai. Ko te 43 ōrau tērā o te rahinga. Ā, nā, i kohikohia ngā whakaaro o tēnā tauira, o tēnā tauira kia whakautu ai i te pātai nui o te rangahau nei. He aha te hononga o te tuakiri o te tauira me tōna akiakinga matua ki te haere mai ki konei ki te ako i te reo? Anei ētahi tohu o te tuakiri i tirohia, ko te ira, ko te rōpū iwi, te whiwhinga moni, te pakeke me te akoranga o ia tauira. Hei whakamāramatanga, he akonga reo rua te katoa o te hunga tauira nei. Nā. E toru ngā akiakinga matua i tirohia e au. Ko te akiakinga rautaki, ko te akiakinga whakauruuru, akiakinga Māori rānei, ā, he āhua ōrite aua mea e rua, me te akiakinga hāpai hāpori. Ki tā te kōrero a ngā, ngā kai, kaiariā reorua, e rua ngā akiakinga matua o te akonga reorua. Ko te mea tuatahi, te akiakinga rautaki. I pupū ake tēnei momo i te hiahia kia akona tētahi reo i runga anō i te mōhio mēnā ka ako koe i taua reo ka whai koe i tētahi rawa, rawa pāpori, rawa ōhanga rānei. Hei tauira, mēnā me taea e koe te kōrero Māori e riro ai i a koe tētahi tūnga, tētahi mahi, ā, koirā te mea nui e whakahihiko ana i a koe, he akiakinga rautaki tērā. Ko te mea tuarua, akiakinga whakauruuru e kōrero ana mō ngā take e akiaki ana i a koe kia ākona te reo, kia taea ai te whakauru ki roto i te hāpori, i te pāpori rānei o ngā kaikōrero o taua reo. He āhua, oh, he ōrite tonu te akiakinga Māori. Hei tauira, mēnā ka whai tikanga te tangata, he pārekareka rānei te ako i te reo, tērā pea i toko ake te hiahia i ōna kare ā-roto, he akiakinga Māori tērā. Ā, te mea tuatoru, oh, aroha mai, hei tauira i te mea whakauruuru, ā, mēnā ka ākona te reo Māori e tētahi, ā, kia taea e ia te kōrero ki ōna hoa kōrero Māori. Hāunga ēnei momo, ā, i kitea e Rātima he tūmomo akiakinga anō, arā, ki tō te Māori hiahia he rerekē ngā kaupapa e whakahihiko ana i a Ngāi Māori kia ākona tō rātou ake reo. Nā konei i tatū a Rātima i te ariā e kīia nei ko te Social Service Theory. Ki tāna, he pai ake tēnei mō te hunga Māori e whawhai ana ki te ako, ki te ako anō rānei i tō rātou ake reo, me te whakahaumanutanga anō i ō rātou wawata ahurea, ā, ko te tūāpapa o tēnei ariā ko te whakaaro nei, kia kitea e ngāi Māori ngā hua ka puta mai ki a rātou, ki ō rātou whānau, ō rātou hāpori, ā, iwi, aha rānei, ka manawanui rātou ki te whai kaupapa hei whakapakari anō i ō rātou, i tō rātou reo. Ā, ko tētahi wāhanga o tēnei ariā, ko te Community Services Ethos. Ā, arā, nā te ako i te reo ka whai wā taua tangata ki te āwhina i tō rātou ake iwi, hapū, whānau, hāpori, rōpū, aha rānei, ā, āe. Ko tētahi wāhanga o te uiuinga i pātaitia ngā tauira e pā ana ki ēnei, um, ngā tūmomo akiakinga. Uh, 15 ngā momo akiakinga i whārikihia mā rātou hei tohu mēnā ka whakaae, kāore rānei. Anei ētahi hei tauira. Whakauru ahau ki roto i te pepa Introduction to Conversational Māori ki te ako i te reo, nā te mea ka taea te whiwhi māka mō taku tohu. He mea rautaki tērā. Kia taea, oh, kia kōrero au ki aku whanaunga, hoa, tamariki rānei i roto i te reo Māori. He akiakinga whakauruuru and te mea whakamutunga, he hiahia nōku kia tū au hei kaikōrero, hei kaikaranga, te mea, te mea. Koira te akiakinga hāpai hāpori. Ā, he nama i whakaritea mō ia tūmomo akiakinga, ā, i te mutunga iho ka kautetia ngā kōrero i whiriwhiria e rātou kia kite ai i te akiakinga matua o ia tauira, o ia rōpū. Hei tauira, mēnā ka nui ake te tapeke o ngā akiakinga rautaki i ērā atu o ngā akiakinga, Koira te mea matua ki taua tauira rōpū rānei. Nā, i kautetia ngā momo whakatau katoa, ko te akiakinga whakauruuru te mea nui ki te nuinga. Ā, te mea tuarua, ko te akiakinga hāpai hāpori te mea tuarua. Ā, ahakoa Māori mai, ahakoa Pākehā mai, engari ā, mō ētahi ko te mea tuatahi ko te akiakinga rautaki. Kia tirohia ngā mea. Tēnei mea te ira, ā, Nui ake ngā wahine kua tae mai, nē? Tae mai ki te ako. Ā, ko tēnei mea e tohu ana i te, te mea kikorangi, e tohu ana i te akiakinga whakauruuru, akiakinga hāpai hāpori me te mea rautaki. Nā, tata ki te hautoru o te hunga nei he tangata nō whenua kē. Ā, waihoki, 25 ōrau o te hunga nei he Māori. Yeah? Um,. Kāore i te whai take te akiakinga rautaki mō te nuinga, heoi, mō, eh? Kei te hē tēnei. Heoi, ā, ngā tangata nō Āhia me ngā tangata nō ngā moutere o Te Moananui-a-Kiwa, ko tō rātou akiakinga matua ko te mea rautaki. Kua ngaro tētahi aroha mai. Anei ētahi kōrero mō Ngāi Māori, mō ngā tāngata Māori i tēnei mea, ACOP. He akoranga tēnei e mō ngā te hunga i tae mai, mō te hunga ka tae mai ki te ako i te reo anake, i, i te aha ana tētahi atu mea, ā, kāore rātou i te whai i tētahi tohu. Ko te pepa anake te hiahia. Ā, whiwhinga moni. Te katoa, He mea whakauruuru. Ā, kore au te mōhio he aha, engari 79 ōrau o ēnei tangata, pai ake kia noho huna tēnei kōrero, ā, nō Haina te nuinga. Pakeke, tata ki te hāwhe o te hunga nei, ā, e noho ana ki te rōpū pakeke ki konei. He, um, āe. Kotahi anake o ngā rōpū katoa i tohu mai i tētahi nama tōraro mō te mea nā te, no, nā, cause it was free, kore utu. Koira te take. Ko te hunga pakeke tēnei. Koira anake te rōpū e, e whakaae ana ki, e, e whakahē ana ki taua kōrero. Anei ngā akoranga. Ka kitea tēnei ā, ngā mea i uru mai mō te ACOP. Nā, ēnei mea e toru, ko te mea matua, ko te akiakinga matua, ko te akiakinga rautaki. Ki ahau nei, ko ēnei ngā kōrero rawe i puta mai i, i tēnei rangahau. Nā te mea, e ai ki ngā tatauranga nei, ko te reo Hainamana te reo tuatahi o te 20 ōrau o te hunga nei. He whai tikanga tērā ki a mātou, ā, ngā kaiako. Ka mutu, ko te ōrau iti o te hunga e ako ana i te reo Māori hei reo tuatoru, ko te tata ki te 30 ōrau. Ko te katoa o ngā tauira nō Āhia i whakautu ai i te pātai nei, i kī mai ai ehara te reo Ingarangi i tō rātou reo tuatahi. Ā, he reo, he tauira reo rua, reo whā, reo ono, reo waru rānei tēnei tangata. He, he kōrero whakahirahira tēnei mō te rangahau, nā te mea ko te nuinga o te mātātuhi e hāngai pū ana ki ngā tauira reorua, ā, kāore mō te tauira reo waru. Heoi, he rerekē te ako i te reo tuatoru i roto i tō reo tuarua. He kaupapa rangahau anō tērā. Ā, hāunga ngā kōrero nei, he rerekē anō pea nā te mea he reo e whakahaumanutia tonutia te reo Māori. Hei whakaarotanga mā tātou. Nā, i whai wā ngā tauira ki te tuhi i ō rātou whakaaro mō te pepa me te rangahau nei. Anei tētahi kōrero i puta mai. Ā, ki tāna, kī mai tētahi, Ā, he pepa kore utu, ā, ka whai māka au mō taku tohu. He akiakinga rautaki tēnei. Nā, i ētahi wā he rerekē te waiaro me te noho o ēnei tūmomo tauira ki tō tātou reo Māori. Kua kitea e mātou ngā kaiako tēnei āhuatanga i roto i ngā karaehe. Mōku ake, nā tēnei āhuatanga ka rerekē te mauri o te karaehe, te ngao e rere haere ana, ā, i ētahi wā he rerekē hoki te haere o te mahi nā tēnei āhuatanga. Ā, He kaupapa nui tēnei, he tūmomo ārai pea tēnei mō te whanake pai o tō tātou reo. Waihoki he, tērā pea he tūmomo ārai te akiakinga rautaki mō te whanake pai o tō tātou reo. Anei ētahi atu i puta mai, ā, kua waihotia ki roto i ā rātou ake kupu. Ā, He maha ngā tūmomo akiakinga o tēnā tauira, o tēnā tauira. Ētahi, he maha ngā kōrero e pā ana ki te wā me te wāhi. He rawe te kite i ō rātou whakaaro, i ō rātou wawata, ā, me ngā kaupapa rerekē o tēnā o tēnā, ā, Āe. Ko ētahi kaupapa i puta mai ai, te whakawhanaungatanga, ko te whakahauora i te reo, ko te hiahia kia whai mōhiotanga, ko te whenuatanga hoki, ā, te hono anō rānei ki ō rātou whānau, ki ō rātou kāwai, tērā pea kua ngaro i ngā reanga o mua. Nō reira, he aha rā e whakahihiko ana i ngā pakeke kia ākona te reo Māori? Ko tēnei whakaaturanga he whakarāpopoto noa o te, tētahi rangahau nui. Uh, he maha ngā wero, ngā mānuka kua takoto, ngā kaupapa rangahau hoki kua whārikihia hei kaupapa whakaaro, hei kaupapa rangahau mō anamata. Uh, Nō reira, koira ngā hua pai o tēnei rangahau. Kua kitea ināianei, anei ngā mea kia, kia whai, ā, āe. Kua mutu taku kōrero i tēnei wā, ā, nō reira, nei rā aku mihi ki a koutou, waihoki ki ēnei, ēnei kahukura e, e iri nei Ā, nā rātou tēnei rangahau, tēnei manu e, me kī, ā, i whakakākahu kia rere. Nō reira, tēnei aku mihi ki a koutou, ki a rātou, ki a tātou katoa, ā, huri noa i te whare. Kia ora. Nā koutou.